tukin khan President Trumpa'n Oval Office at hian soide tlat mai Russia hian in rem nai du lo se chuan sumle pa ya sato kin ka siam the ni tiani amaro chu sumle pai na sat ka ti han hre na han siam hi ka thil tum chu ni ho lawa rem na ka du awangin ti soi ni Ukraine kha rem na han siam puit har saperani ka ring hialani tiani amaro chu tuna hen kan ti fel to lom hei chu wang chuan Russia po ti fel ve thuai beisei ani ome tin Russia lama po hian zin turte an oma nakin a phei chuan kan ti felanga kan ti fel phei chuan 80% vel hi fel duak mai turani tin reporter te nena thu soini hetia President Trumpa'n soi tamai hi a awam lo ran lova ani hi rem na du tu tia in ko ngam president kan nei chun ani hial ome tin tun nai loka Ukraine le American ho in biak na an hlotling hle anga ngai ani lain Russia hi a helang tian lawe me me ni he athu soi hi vo na ni pha si tlon pa te po ani thei hial ome alo du lo hlo chuan boin he a hen azual thei ti ani chuwang chuan an film khur em a ingai sak mayang thala ka tang hian an enila he nu hi kan ti don nge he pa hi kan ti don nge ani hi mi pa mai chain siam ta kha ania Congress representative ni phangat kha ani ama wang hian meeting an boi lai to kha ni tun ma po in azun in thiar na tur vela khan mana han agenda pakhata an soi to hial ani kha ama wang hian din mun thar boruak thar omta achan chin kim chang hi hriat idu venge ka ringani mi pa ni si khan mei chi angin oma amaro chu an ko dan thleng khan a buai zota an lo ko thiam le to si lo chung vel chu achan chin kim chang ngai thlang o Congresswoman transgender chu Mr. Tiago ani awangin meeting ti top ani Tholenia United States House Foreign Affairs Committee meeting na a Texas Republican legislator in Democrats Committee member ako na title wangin ti top laylok ani he hearing na a hian committee chairman Kit Self chuan transgender congresswoman Sarah McBride chu Mr. McBride ti a kovin Sarah chuan thank you Madam Chair ti in achang let ve thung bill kitting chu ron enroll vatin self chu introduction pethale turin ati a self chuan hialin house standard azom thu in achanga kittingan titura ati chu tilovin hearing chu ati top ta ani ole hei ve thung hi hian en leng miang Mahmoud Khali hi tunlai USA lare bani Hamas a support awangin boina chitin reng tu re tok mega anu pui pon manani chu thon thu chu tunlai hian viral ema kim chang takin hriat du chuan ngai thlale lokang BBC News in a report danin Mohammed Khalil hi Palestinian refugee Syria apiang ni in Lebanese American University atangin computer science degree la in chuminua Syrian American non-profit Jusor nen thokhovin tunhai te khan Beirut British Embassy tan Syria's chevening program en kola UK Foreign Office chuan kumni kalta atang khan he na hi atho to lo thu achoi Khalil chu kumsang ni somni pani khan US in sonin Columbia University's Schools of International and Public Affairs master degree mu in American mi nupuya aneya anupui hi thariat mi naw apai mek ani po hi rinhlal thil tuwa mantel ani Columbia sangni somni pali protest na vantlang mit ala hle a he protest na a tel student tele university official tele activist in kara palai na thokin alangsar hle Israel activist chuan
Khalil hi Columbia University apartheid divest zirlai group pakhat shrai tu ni in anpua thole ni khan White House chuan pro Hamas propaganda protest hwai hot tu apu in Department of Homeland Security chuan Hamas activists align hwai hot tu apu in thil chiang jok an soilo a lawyer chuan US in terror group thlop tu ani na evidence a omlo thu a soi ve thung Trump chuan ramdang mi firfiak te thlop tu chu rampo na thon chhuah tur thu soin Khalilaman chung changa lo la om tur tam tak zinga ama saber ani ati ole in no chua run pui la kal pui don chau ni na langa in thandon khan president Trump khan hi aw la ania tuna in no chua chungcha ngat pe chan mi pui tam jok hian pu Trump an thop na ani hial ome thil dang engama policy vela hi chan an thop angin lang thin ma se tuna illegal om ho no chua hi chu USA mi pui te pun an thop za som sari borvel hian an thop nin alanga amar chu chia chu kan threlova chu wang chuan he tin no chu hi abe pui thak tak kum ani mela kum li chung hian mi makta do engzang no chu theyang ti ro chule hriat ani lova mak 20 million vel ani ta run lu thau hi amaro chu khati zat kum li chung ani no chu har viau mai theini amaro chu an no chu lo chuan ani ta na thil poi thleng thei tlat a chan chu a thuti amani tlat awangin tu man oi to don lova an no chu ve nge nga yani hei tak hi nia politic in bainan man thin chung ko iti kya nu le pa an fatinen I then rang ati khan chu broken family siam ani tian lo pu na kha ania ama la chuan chu tianga in then dul chuan an chung kwen ho sen me lo lo ti vele boka kan tiang khan borwa oma tuna hian hei an malak na awangin mitam tak an mana man zel poin tum ni dalangani ni somnga chunga an man to zat an report na hian mi sing thum le sang ni le zarial le pakua ani ta der me tin chung zinga chuan criminal record nei sing khat le sang li le za le som khatan tilani tin pending ni mek criminal record nei sang kwa le za kwa somriat until bok tuna hian detention space a full me an boy ani 120% vel an lua ni hian an soini chu tiang ani wang chuan tuna hian sakbel te po angai to hial mai the ni han man het atam li leng voini thlenga an thren mek hi ai sina an record danin mi singli le zar singli le sang ruk le zasari an tling hial to ni tuna hian an boi pui mupa amo phurna la tu ten dan khau takin an keng ko ani tin state dang a hian he dan hian kalpui meka dan thar te pon siam zel boka ti chuan an thon ho chura amaro chu mi then khat runlet le tum te po hian om ni in an soi ani tu tak emo chu lut le te pon oma na tram masa po khan an no chu tam tak harun let le a thil thalo an ti le ani ti te ani he policy hi chu a keng kho fel tur anga ila hla ni awangin a hlotlen pui em ang amaro chu hen tiang awang hian mi tam takin harsanan tok ve thowa lofach hor tur chungchanga po boina tam tak han tok ni dan soini achan chu tlom dewa an lo chhor thei thinte an ni hlom awang khan tlom do han chhor mai tur khaw an om lowa employee mamo changa han ko zung thei ang khan an boruak ani lo wangin harsana tlema zonga tok te chu an om ni in an soyani milo thlir wain kan lom hle mai ni danga po milo thlir le do nia